Tonzang Zomite na dam na. Kei ka min pen Thangpi hi na, ka minpi pen Kap Za Thang hi. Hih Oklahoma City ah Kawlgam panin ah hiah Sia Khual hong zin thei manin ah lungdam mahmah. Lungdam e. Amah tawh tuni in ah kiholim thei dingin ah hun pha zong ngai manin ah Pasian tungah lungdam mahmah. Amen. Tuni in ah Sia Khual tungah, ama tungah theih nop le dot nop honkhat nei manin ah, a masa in ah Sia Khual in amah bang khua pan hi, a minpi bang hi a ci hong kimeisiat phot leh. Kei ka min Sia Kai Khan Khual maw, en Pastor Khual ci uh na, en ka khua pen Mualbem, Mualbem va piang hi. En tu laitakin ah Seven Day Pastor hi ing in ah, Seven Day pawlpi ah ka nasep zawh pen tu-in ah kum 30 bang pha khin ta in maw. Tu laitakin ah Kawlgam bupi Union Zomah Stewardship Director ka sep laitak hi. Tua leh Sia, hih US ah bang mungtupna le bang ngimna tawh hih US ah hong pai na hiam cih tawmkhat hong dong beh nuam ing. Hih US pen leitung bup ah minthang mahmah khat hi in ah, ei mi zong tampi tak pai in, min seivuan sa mahmah in, ahi hang ken pai zawh nading gel ngam ngei lo e zong, pai zawh ngam e lo e. In ahi hang tutung kong paina pen lamdang mahmah in ah, Pasian in America mu ding a hong seh hi phial in mu ing. Bang hiam cih leh, GC khawmpi om in maw, Texas ah. Tua ta leitung bup khawmpi a 60 veina, tua pawi sim kha ding a hong pai kha citciat in, Pasian huhna tawh tua hong pai thei tua kawm in ah, kei tavuanpi pen bel hi leh, a khawmpi kus le lian bel hi khol keng in ahi hang Kawlgam bupi Adventist World Radio ci in maw, radio tawh a tanlunna, tantun nading, innpi khat lam ding, GC in a gel in ah, tua pen Union in a budget a lang si ding, GC in a lang ung si ding ci ahih ciang a, Union pan kei tua fund kaikhawm ding a ung sawl e, US ah maw. Tua khonzi ngah kha ka hih manin hi tak ung tung thei hi ing. A zaw deuh in ah, hih Oklahoma kong tun theih pen, no teng na om man uh a kei ung tung thei. Adventist pawlpi mi hi tak na om kei le uh teh kei hi tak ung tung kha lo ding. Tun Oklahoma khuapi pen kei ung tung kha thei ka hih manin ah, nuam mahmah ing, America ka tun theih zong Topa hong lamlahna hi ci-in phawk ing. Tua leh Sia, tua Adventist World Radio building pi a lam ding pen bang hun ciang a lam kipan ding a, bang ciang a zawh sawm cih nong gen thei dia, amah in ah. GC pan. AWR President pa, Pastor Chu Lian in ah, tun zong un la, fund na ngah zahzah uh hi thei leh teng 200 maw. Union pan teng 200 na ngah uh leh ken 100% hong behlap ning in, tu kum bei ma December kha ma in ah zo ding ci-in ah hong challenge in ah, ko zong tun hanciam mahmah e. In fund ngah zahzah, a man a zah ni a hong match ding ahih ciang a, a sum a kingah zahzah pen tun GC zumpi ah kipuak hi. Tua leh tu ciangciang hih fund zonna panin ah bangzah ngah khin a, no nang i lametna tawh koi ci dan in ah, na ngahna tungtawn in ah, saziante ahi zong nong gen thei diam? A tungin bel fund bel teng 200 khawng hi mawk in ah, tua teng 200 ngah ding bel ka lungsung ah ngaihsun zo lo e. Haksa sa pian. 20 maw? Tua pen haksa sa mahmah in thu ngen ngen mai. Tua leng pai in ah, kong pai kawikawi a leh, tun pawlpi mi omna khempeuh ka pai kawikawi in ah, state 16 bang nawk khin ing in ah, pawlpi mite in seivuan sa bilbel in, tampipi hong piak zawh loh hang, mi kim phial in pauan in ah, tu ciangciang pen dollar 10,000 val bang GC ah kituan khin cih sazian ngai. Lungdam huai leh. Tua leh i ngimna i a lang bang a tangtung suak in, honpi khat bel don beh ding om lai. Om beh ding om lai. Hanciam kul lai, hong suak in ci in ah. A pia nuam peuhpeuh zong, a pia nuam peuhpeuh zong direct piak theih lai. Direct i pia, a pia ding hi leh bang leisa le i amau i check tungah bang minat ding cih, koi ci danin pia ding hi a cih nong gen thei dia? Check len mat tawh zong hi thei in ah, a tungah AWR Building Fund for Myanmar ci lele na maw. A check len mat tawh GC zumpi ah khak peuh leng aman AWR Fund thana te kiang na na puak lel ding maw. Tua tak na kibehlap lap lel ding hin. Ei account number tawh zong puak theih, amau un zong address hong pian maw. Tun ka paina khempeuh ah a pawlpi a pawlpi ah tua address laidal pia zel e. Tua in kei paikhiat khit ciang amau un tua tawh na na khak khak uh in, kei khut sungah zong tung khol lo e maw. Tua takah na na tuantuan in tun dollar 15,000 kim bang na na lut khin ta ci zai. Mi lah sum ngoi luai lai tawh nong khak nop uh leh Adventist World Radio, 12501 Old Columbia Pike, Silver Spring, MD 20904. Phone number pen 301-680-6304 cihte ah kikhak thei hi. Tua khit teh sum pen ban tawh nong khak nop uh leh City Bank cihte ah ban, branch ban khuaite om in ah, tua ban khuai number pen 729, 729, 13440 New Hampshire Avenue, Silver Spring, MD 20904. Phone number pen 301-989-1801. Tate account name le number pen General Conference of SDA, DBA Adventist World Radio. Account number pen 17572419. Routing number pen 052002166. Swift code pen a kisap zenzen le CITIUS 33. Credit card tawh nong khak nop uh leh 1-800-337-4297 ahih kei leh 301-680-6304 cihte ah kikhak thei hi. A tungah address ah nong huhna uh sum le paite tawh a kigawm in ah General Conference zung panin zong 100% hong panpih dingin tuate tawh ma kipangkhawm a na kisemto ding hi. Lungdam mahmah ung. Tua le sia, tua hi AWR Adventist World Radio Building hong kilam ding pen, koi tengah kilam ding a, tua le bang kua minam teng i building ding, Zomite a ding bek maw, ahih kei bang minam teng kihel ding cih hong gen thei diam? Tua GC a AWR okata pa ngimna lian pen mimim a lam ding ci. In bang hiam cih leh Kawlgam i a laizang hi ci maw. Tua khit teh internet zong hoih, mei zong hoih eh cianga tua taka lam ding, niza zong hoih maw. Mimim thana choh huang sung pen niza zong om lai ciang tua ta lam ding ci na. Tua taka tantuan ding pen pau nam tampi taka mailamah tampi taka tuan dingah kigel hi. Tu ciangciang bel Kawlgamah AWR thana pana a tan a kiluan pen nam sagih tawh kiluan khin in maw. Tun mailamah nam tawmtawm kibehlap lai ding ca kigel hi. Lungdam e le sia. Tuna i kong dot beh nop lai khatah nang nong pai zawh, US nong tun zawh sawt nai lo ci leng, Kawlgamah i Zomite bang haksatna pi nei a, Zomite in US a tungte tung panin ah bang lunggulh penpen hiam cih nang muhna nong gen thei diam? Kei muhna zong i mai mi khempeuh i muhna bel Zomite pen i gamah sum om lo maw. I nasep ding zong om lo. Bangmah piang lo. Bangmah piang lo in ah American pen khuaizu le bawngnawi luanna ci mawk ei cia maw. In a nuntak limlim zong nuam ding ci kilamen. Tua khit tua takah tungsa peuhmah in ah an nek ding lo himawh vet lo cih za kai ve maw. Tua hi in ah kitangsapna khat peuhpeuh om leh, American gam a tungsa i mipihte kiangah huhna ngiat ding cih bel a kilamen ei ve. Tua huhna ngen ding cih, ei Kawlgam pana i Zomipihte i lametna bulpi suak ve maw. Tua i leh khat peuhpeuh om nak leh American a tung, gamdang a tung i Zomite kiang huhna ngen i cih bek hi mai. Ei kiang pana sum ngahna ding om mel lo e. Zomite maw. Tua leh sia, a tawpna dotnop khat kong deih nai la, dotnop cih ciang nang i cian piak nop maw. Hih Zomi SDA ahi zong Zomi leitung bup, leitung bup a om Zomite ahi zong, US a om Zomite ahi zong, a cian nong piak nopna le mailam a kalsuan, bangci kalsuan leng hoih ding hi a, tua ahih kei leh Kawlgam ah i khantoh theih nadingin US ah Zomite in bangci panpih leng hoih ding hi cih nang i gelna le nang i ngaihsutna khat, hoih na sak khat, ahi zong khat tawh nong gen thei diam? Tua ding a sen lian bel bang a cian piak theihna bel nei khol kei veng in a. Ahi zong, kei muhna ciangah American pen khangto sa mahmah ing in a. Pilna zong khangto sa ing, tuate neih le lam khong khangto sa ing, a sen sang sa mahmah ing. Hih pilna a san manin ah, i tu i tate in ah tua pilna a sanna tawh kizui in lampial thei dingin mu ing. Tua in na tate uh Pasian tawh a kigamlat khak ding lauhuai sa ing. Tua khat i kidop ding hoih sa ing. Tua khit teh Kawlgam lama nasep nading bel ei leh, ken a sipuai lai khawng zong thei kei mawk ing in ah. In tua bel a cian hong pia thei keng in, ahi zongin ah no, i lai hi tak a bel sum le pai zong na i manin ah, sum khol thei ten, ni khat ni tak ciang, dollar a teng lomin nei leu ci bel, Kawlgam ah ni khat ni ciang company khawng thong in ah na sem leu te bel, Kawlgam mi tampi takin noptuam thei dingin lamen ing.